narożnik żółty, jego rywal Paweł Bielic, narożnik niebieski. Starcie wewnątrz małopolskie, krakowsko-nowosądeckie versus Tarnów. A sędziuje jeden z najlepszych polskich sędziów, Łukasz Bosacki, znany z klatek UFC, ACA i wielu innych polskich organizacji. Dobrze zaczął Blezień, ale nadział się tam na kontrę. No szuka tej prawej ręki Paweł. No, bardzo ładnie Paweł Bielik teraz tak koordynacyjnie nam się zaprezentował. O, ten lewy! Dwa ciosy doszły, trzeci cios doszedł szczęki. I to może być koniec, może być chyba będzie, ale przetrwał na razie Krystian Blezień w ogromnych opałach jest zawodnik z Tarnowa. No i zobaczymy, czy przetrwa, próbuje tam zamykać łokcie przeciwnika, ale tutaj właśnie jest łokieć, poszedł ze strony Pawła Bielica, no wielka szansa przed zawodnikiem trenującym w Krakowie i w Nowym Sączu, przypina do siatki teraz przeciwnika, jeszcze widzimy dobra praca głową pod szczęką rywala, ale wstaje Blezień, czy wstanie? No, dodatkowym atutem Pawła Bielika jest teraz, ale prawy! Są w narożniku grapplingu Kraków. Kolejny lewy sierp dochodzi do szczęki. No i czy nie wypuści teraz Blezienia? No widzimy już jakiś backfist taki trochę nieskoordynowany. No jest szansa cały czas na skończenie tej walki. Wisi na włosku nam ten pojedynek. No troszkę za wysoko ta szczęka Bleźnia cały czas podniesiona. No i wykorzystuje to Paweł idealnie. I jeszcze jeden dobry lewy, ale też trzeba zauważyć, Artur, że gdzieś skracając ten dystans próbuje schodzić w pas nam Paweł Bielic. Jak takie trochę łączenie zapasów z boksem, co wychodzi mu na razie na bardzo dobre, jeżeli nie na dobre. No, teraz mocne kopnięcie, zakopnięcie. Bardzo ładny high kick. O, potężne są te sierpy Pawła. Widzimy tam trener Piechnik, mocno gestykulujący, gdzieś próbujący zachęcić Krystiana Blezienia. O, jeszcze ten łokieć! Ale jest wycinka po zewnętrznej, taki trip w wykonaniu Krystiana Blezienia, jest półgarda. No i zobaczymy, daleko dosyć od siatki, także powinien na krótką chwilę przynajmniej uziemić nam Pawła Bielica. No, trzeba przyznać, że Krystian Blezień pokazuje nam tutaj naprawdę mocną szczękę, bo dostał kilkakrotnie bardzo czyste ciosy. Nawet ten łokieć, który teraz też bardzo ładnie doszedł, to Krystian przyjął i wykorzystał po to, żeby podpiąć klamrę, obalić swojego przeciwnika. No i teraz jest w półgardzie z góry. Tak jest, próbuje się skręcać Paweł Bielic. Teraz mamy już zamkniętą gardę. No i zobaczymy, czy będzie tutaj w stanie na tyle unieszkodliwić ofensywne zapędy rywala, żeby zmusić sędziego Bosackiego do podniesienia tego pojedynku. Jest też taka przerwa w walce, nieco zmniejszona intensywność, dobrą wiadomością dla Blezienia, który teraz atakuje z góry, podniósł nieco pozycję, znów przechodzi, no prawie przyszedł do tej półgardy reprezentant Tarnowa, jest już półgarda, zobaczymy, próbuje wyciągnąć kolano, ale w porę zorientował się reprezentant, jest przejście! Północ-południe i zobaczymy, próbuje tam podpinać się, brawo chyba Krystian Blezień, ale nie. Doskonale tam wykręcił się, wyrolował z tego wszystkiego Paweł Bielic. Jeszcze jedna próba, tym razem Anakonda. No i zobaczmy, chyba brakuje tam nieco miejsca, żeby docisnąć rękę. Nie była dobrze podpięta ta ręka, no i teraz panowie wracają do stójki. Minuta 20 jeszcze do końca pierwszej rundy. No, rundy, w której nie brakowało fajerwerków. No i zobaczymy, stójka była domeną reprezentanta grapplingu Kraków. Czy dalej tak będzie? Piękna teraz kontra na to niskie kopnięcie i mocne sierpy. Znów rozpuszcza ręce Paweł Bielic. Mimo że minuta do końca rundy, cały czas w ciosach Pawła widać siłę. Ale pięknie teraz wyciął rywala na kontrze. Krystian Blezień, wykorzystując pęd przeciwnika. Jest znów półgarda, no znów na środku. Próbuje otwierać teraz nogi rywala Krystian. Jest dosiad! No 50 sekund, a więc czasu mnóstwo. Mostuje, jest próba, będzie próba skrętóweczki. No i zobaczmy, czy wyskoczy, skręca się, wyciąga, próbuje wyciągnąć do kolano Krystian Blezień. Ale czy tam jest to kolano? No nie widzę, nie ma. Ale bardzo ładne skręcenie się do nogi. Po pierwsze pozbył się dosiadu, czyli wyszedł z bardzo złej pozycji dla siebie. Po drugie, no, zagroził na chwilę Krystianowi dźwignią na nogę.
No i znów przejście dosyć proste. Nie musiał wkładać dużo wysiłku do tego Krystian Blezień, żeby przejść do półgardy. Jest pozycja boczna, więc wydaje się, że na 10 sekund przed końcem pozostanie w tej bezpiecznej pozycji Krystian Blezień, ale nie, przechodzi znów do dosiadu. Jest postura, ale już nie starczyło czasu. No, niezwykła pierwsza runda. Wspaniale rozpoczął nam się ten pojedynek. To jest kategoria 73 kg. Krystian Blezień, Legion Team Tarnów, narożnik żółty. Jego rywalem Paweł Bielic, Grappling Kraków, narożnik niebieski. No i jest ogień. Tak, no pierwsza część rundy należała zdecydowanie do Pawła, do zawodnika z Krakowa. No a potem Blezień odnalazł się w tym pojedynku. Zaczął sprowadzać, co było bardzo dobrym sposobem na to, aby zacząć przyjmować przewagę w tej rundzie. No nie lada zadanie mają teraz sędziowie, żeby wypunktować tą No właśnie, Artur, czy tą rundę można zaliczyć 10-8? 10-8? Nie, absolutnie nie. Ze względu na to, że pierwsza część, a i owszem, należała do Pawła. Knockdown Było blisko skończenia. było blisko skończenia, aczkolwiek końcówka rundy, właściwie druga połowa tej rundy należała do Krystiana. No, tutaj były obalenia, była dominacja z góry, było zajęcie dosiadu, to dwukrotnie. No, panowie gotowi. Sędzia Bosacki wznawia pojedynek. Otwieramy drugą rundę. Druga Och, trzech. bardzo ładny teraz ten high kick. No, próbował zaskoczyć już na początku swojego przeciwnika. No i zobaczymy, nieco się nam uspokoiło po tym nerwowym początku. No i zobaczymy, co zrobi Paweł Bielic. Jeszcze raz rozpuszcza te sierpy, czyli to, co działało w rundzie pierwszej, próbuje zaimplementować również w drugiej odsłonie pojedynku. Świetne teraz zejście pod ciosem, no i na parterze znajdują się zawodnicy. Doskonała czutka zapaśnicza Krystiana Blezienia. Mądra taktyka ze strony Krystiana. Jeżeli widział, że Paweł może mu zagrozić tymi sierpami, no to po co się bić w stójce, można obalić. Na tą chwilę jest półgarda, ale myślę, że ta pozycja za chwilę się zmieni na bardziej korzystną dla Blezienia. Tak jest, w pierwszej rundzie już pokazywał nam, że potrafi przechodzić czy do bocznej, czy bezpośrednio do dosiadu, także znów widzimy, wypuszcza to kolano. Jest już Mamy pozycja boczna, za chwilę powinno być kolano przez brzuch i dosiad. A jednak nie, próbuje wysiadu Judockiego, tym razem Blezień, ale tylko na chwilę. Dobrze kontroluje tam ręka, głowa, ten uchwyt nie pozwala się wyśliznąć przeciwnikowi, będą chyba sypać się za chwilę łokcie. Tak, tym bardziej, że Paweł pozwala mu na to cały czas. Przyklejony do maty, nie sklejał się, no także nie skręcał się, nie próbował z tego wyjść, dlatego wykorzystuje to Krystian i skakuje na dosiad. No i zobaczymy, w pierwszej rundzie uciekł z dosiadu, próbując skrętówki. Pytanie, czy ma jeszcze na tyle dużo sił, żeby jeszcze raz wymostować, gdzieś się podrzucić do góry przeciwnika i znów kręcić się po dźwignię skrętową. Jak na razie próbuje prostować się Krystian Blezień, ale skutecznie łamana ta postura tym klinczem przez Pawła Bielica. Bardzo przytomnie w obronie zawodnik Grapplingu Kraków. No, Paweł Bielic jest z Grapplingu Kraków, ale bardziej chyba woli stójkę. Tutaj widzimy, że te sierpy bardzo ładnie robiły robotę, a jeżeli chodzi o sam grappling, o tą parterową grę, no niekoniecznie. Ale defensywnie odrobił zadanie. Tak. No i nie pozwala sobie zrobić większej krzywdy reprezentant Krakowa, ale tu doskonale tam znajduje miejsce, robi sobie tą przestrzeń do wypuszczania łokci Krystian Blezień. Cały czas aktywnie pracuje przede wszystkim z góry, dlatego sędzia Bosacki jeszcze nie może podnieść go z tej pozycji. No te próby gdzieś wymuszania pasywności przez Pawła Bielica jak na razie spełzają na niczym. W pierwszej rundzie bardzo ładnie skręcił się do skrętówki. Myślę, że teraz jest dobry czas, żeby powtórzyć tą akcję, tym bardziej, że to wyszło w pierwszej rundzie. Chociaż też zwróćmy uwagę, stopy Krystiana są skierowane do środka, co bardzo mocno uniemożliwia to zastosowanie tej techniki. I też bardzo warto zauważyć, że bardzo nisko siedzi na przeciwniku Krystian Blezień, bo gdzieś na biodrach próbując przygwoździć je. Z reguły gdzieś tam zawodnicy potrafią siadać nawet na klatce piersiowej, żeby łatwiej było robić posturę, stawać i bić, a tutaj Krystian dość skutecznie przede wszystkim utrzymuje tą pozycję. Tak, no pierwszy dosiad bardzo szybko
stracił w ten sposób właśnie, że nie był czujny. No i myślę, że Krystian bardzo szybko wyciągnął wnioski. Teraz widać, że ten I są ciosy już, ale dobrze, przytomnie, inteligentnie jeszcze Krystian. Paweł Bielic zasłonił się, złapał przeciwnika, nie dając nawet chwili sędziemu Mosockiemu na wykrzyknięcie ostrzeżenia. No ale już nie masz tylu sił na to, żeby mostować, żeby wyrzucać te biodra w powietrze. Jest trójkąt rękoma, zobaczymy, no to jest korona technika twojego klubowego kolegi Adama Niedźwiedzia. tak, będzie zejście do pozycji bocznej. Tak jest, tylko jeszcze brakuje tego rozciągnięcia bioder, dociśnięcia swoim ciałem. Skupił się na wywieraniu presji na siebie. Koniec! A więc duszenie trójkątne rękoma w drugiej rundzie. Krystian Blezień zapisuje kolejne zwycięstwo i tym samym wyprowadza swój rekord do pozytywnego bilansu 4 zwycięstw, 3 porażek. Zawodnik Legionu Team Tarnów. Wielkie gratulacje oczywiście dla trenera Radosława Pieknika, dla samego Krystiana, no i wielkie brawa również dla Pawła Bielica, bo walczył, przede wszystkim walczył praktycznie do końca, zagrażał, miał swoje momenty, bardzo dobre momenty w pierwszej rundzie. Zresztą zobaczmy sami. Taki jest sport, Artur. Tak, dokładnie. No, bardzo dobry początek walki w wykonaniu Pawła Bielica. No, potem Krystian Blezień znalazł sposób, znalazł receptę. Bardzo dobrze się trzymał swojego planu taktycznego, który działał i zadziałał tym, że kończy w drugiej rundzie przed czasem poprzez duszenie trójkątne Tak jest. rękoma. Były luki w tym planie, o czym świadczy chociażby pierwsza runda, ale na szczęście udało się je połatać na drugą odsłonę i w drugiej odsłonie już niemalże bezbłędny Krystian Blezień ostatecznie zmusza przeciwnika do odklepania techniki kończącej. Tam jeszcze lekarze zebrali się przy Pawle Bielicu. No na pewno wyczerpany jest ten chłopak, bo nie ukrywajmy, no z nas się leje, z zawodników się leje, powietrza jest tutaj tlenu bardzo mało, także widzimy, że tam nic raczej szczególnego się nie dzieje. A więc za chwilę oddamy głos naszemu anonserowi. Michał Waleszczyński jest już w klatce, Mateusz Nosek, jest sędzia Łukasz Bosacki, a więc oficjalnie werdykt. Krystian Blezień!